Los ricos. En la calle de la Beneficencia, frente a la de San Vicente y al pie de los muros alabeados del viejo hospicio, hay una parada de carros. Se ven en ocasiones ocho, diez, doce carritos en una ringla formada por turno escrupuloso. Ellos asisten en sus menesteres accidentales de transporte a la varia e inquieta vida cortesana llevan equipajes a las estaciones trasladan el mísero ajuar de una humilde familia de un extremo a otro de madrid acarrean partidas de aceite cargas de verduras materiales de construcción Escuálidas caballerías, con míseros atalajes, tiran de esos destartalados carritos. Las pobres bestias, humillada la paciente cabeza, o con el saco del pienso atado a la frontalera, aguardan para arrancar el clásico Ría, coronela, huesque, generala siempre una alta graduación. En tanto, los carreteros con los látigos colgados de los hombros, formando pequeños grupos, charlan a la sombra, apoyados en la pared de la casa frontera u orilla de la taberna más próxima, en espera de la solicitud de sus servicios. En uno de estos grupos una tarde de verano a la hora de la siesta se discute llevan la voz cantante Paulino el morros y serapio el gurriato los demás subrayan comentan excitando a los interlocutores la discusión es viva agria enconada como corresponde a un calor fuerte y a una digestión pesada y ácida serapio maldita sea a mí de qué di tú me caso en la brisca, que tuviese yo el poder en mis manos cinco horitas nada más y que me hicieran papilla si quedaba un rico para contarlo. Paulino. Pero, ¿qué te han hecho los ricos? Serapio. Robarme. Paulino. ¿A ti? Serapio. A mí y a todos los pobres. Y que no me vaya yo a hartar de machacar cabezas. Paulino de ajo. Serapio de ajo y de todo ladrón al que cogiese arriba de cincuenta duros en el bolsillo. Que el que guarda más de lo que necesita se lo roba a los menesterosos. Paulino curriato eres más negao que una galga. Serapio lo que soy yo es que soy un tío que con libertad y una navajita barbera en la mano. Ibas tú a ver justicia en el mundo. Paulino, pero ven aquí, sotroncho. Lo primero hay que razonar, que el que no razona barbariza. Serapio, pero es que yo no razono, porque niégame lo mío. Todos los hombres no semos iguales. Paulino, según en qué. Serapio, en todo. Semos igualmente carne y hueso, con ojos, corazón, boca. A todos nos gusta lo bueno. Pues, ¿por qué lo que tiene el tío Marqués ese de la esquina no lo tengo yo? Que me se aclare el punto. Paulino. Hombre, precisamente por allí va la contestación. Fíjate en aquel jorobeta que sale del estanco. ¿Por qué andas tú derecho y él tan jorobao? Serapio. Hombre, porque él ha nacido con la columna rota. Paulino, ¿y tú has nacido. Con un cerebro que es una brecolera. Y por eso no sirve más que parrear un carro. Serapio. Eso, Paulino. Eso es una verdad como una sandía. ¿O es que te figuras que eres pobre porque cuando naciste te pusieron un letrero en la espalda diciendo no darle dinero a este sujeto? Tú no ganas más porque tienes una cabeza que es un adoquín con greñas. Serapio. Pues qué te piensas que llevas tú una geografía debajo la gorra, Paulino? llevo cuatro canas experimentas y una mijita de sentido y doy mis razones lo que tú no, porque vamos a argumentar buenamente que no hace falta ponerse por las nubes para las cosas, Paulino qué era el señor pelegrín dueño de los carros que llevamos nosotros antes de ser patrono serapio carretero paulino como tú y como yo no es eso serapio igualitamente paulino y no tiene ahora un hotel en pozuelo que le ha costado por lo menos seis mil pesetas con unos árboles que te tiendes a la sombra y te cubre casi la mitad de la cabeza no anda por ahí con una bicicleta mecánica de esas con zapatilla al lao, que el otro día le vi que llevaba dentro de la alpargata una socia que rompía las hostilidades de guapa que era? ¿Y no luce un anillo en no me recuerdo qué dedo con una piedra que si te la tira te escalabra? Pues habiendo empezado como nosotros, ¿por qué él se ha hecho rico y nosotros no? Serapio. Porque ha tenido suerte. Paulino. Porque ha tenido pepinillos en conserva, mía este, que ha trabajado de día y de noche y que ha sido vivo y que ha sabido arriesgar a la aventura de un negocio las cuatro pesetas que tenía ahorras. Serapio, y eso no es suerte, Pablino, eso es trabajo y sabiduría para las cosas y voluntad y agallas. Serapio, que no me convences, Pablino. Las fortunas se hacen robando y na más. Paulino y por qué no robas tú, Serapio? Porque no sé. Paulino pues si no sabes ganarlo trabajando y no sabes robar te jorobas como yo y te callas. Serapio pero mi caso en la brisca es que voy a ver yo callado como un choto que haya tanto pobre en la miseria sin pampa sus hijos sin abrigo en invierno, sin disfrutar en la vida de lo que se dice nada de nada, y viendo que a cuatro pillos indecentes y vagos les sobra todo y se divierten y triunfan, y no son para remediar lo más mínimo de un pobre. Paulino, hombre, no exageres. Serapio, ni una sed de agua te da un rico pa que no te mueras. Que eso no me lo niega a mí ni al verbo. Paulino que no Serapio. No, señor. ¿Qué leñe? Paulino, con viveza. Bueno, vamos a ver. ¿Antes tienes tus chicos Serapio en una escuela? Paulino. ¿Qué te cobran por ella? Serapio. Están de gratis. Paulino. ¿Quién te los mantiene? Serapio. La cantina escolar, pocas gracias que no me los mantuviesen. Paulino. Y dónde está tu chica, Serapio? Se la han llevado a los baños de mar en una colonia de esas que dicen parraquíticos. ¿Qué menos pueden hacer, Paulino? Y dónde estuvo tu mujer este invierno para que la curasen de la vista, Serapio? En un sanatorio del patronato de señoras. Paulino. ¿Y qué tan llevado por curártela, mantenerla y vestírtela, Serapio? ¿Qué me van a llevar tienen obligación pa eso soy un pobre paulino claro que tienen obligación pues por eso lo hacen pero tú también tienes obligación de ser agradecido y no negar la verdad porque tú te comerás todos los hígados de rico que te dé la gana pero a los postres tienes que reconocer que te curan a una hija te educan a dos y le han devuelto la vista a tu señora serapio van plenas a tenernos medio callaos a los pobres. Pero lo que veo es que mientras yo estoy en mi casa sufriendo, ellos bien gozan. PAULINO. Pero qué es lo que quieres que la aristocracia no vaya al teatro cuando tú te acatarras? Hombre, Gurriato, argumentas como una tenaja. Serapio a ti lo que te sucede, Paulino, es que eres un asalariado de la burguesía y un borrego indecente como otros tantos. Paulino anda que te quiten pipas. Serapio. Y nada más. Paulino, yo soy más hombre que tú en tos terrenos, y exigiría a los ricos y al papa que fuese, que lo que sea de razón me se haga justicia, pero no me voy como tú por los cerros de Úbeda y veo que las cosas del mundo las tenemos que arreglar todos altos y bajos y consecuente a ello hago lo mío Serapio ¿y qué es lo tuyo? Paulino vivir honradamente y trabajar con alegría y si no, mi a mi casa allí trabaja hasta el jilguero que lo hemos domesticado y si quiere comer tiene que subir a la percha con el pico el pocillo de los cañamones Serapio, también son ganas de molestar a un pájaro. Paulino, que se chinche, porque lo mismo hacemos todos. La Sebastiana, mi señora, que lo es tuya. Serapio, está muy bien empleada. Paulino, hablo en el buen sentido. Se pasa la tarde en Recoletos vendiendo globos, carracas y juguetería infantil. Mi que cumple en marzo los dieciocho Elabora jaulas pa grillos habiendo sido premiado en varias exposiciones internacionales y extranjeras serapio y los grillos también le debían de premiar porque se escapan todos al menos de la que yo te compré paulino mi chica cose prendas pa tropa y al pequeño lo tengo de botones en una oficina donde me lo llevan con un traje colorado precioso. Serapio. Como que cada vez que me lo encuentro me recuerda la sobresal de Mallorca. Paulino. Y servidorito, pues ya me ves trajinando con el carro. Total que todos arrimamos al hombro y que al cabo de la semana se saca palpiri y todavía cuando llega el domingo por la tarde pues nos damos el lujo de irnos de parranda a la Moncloa y así que se va haciendo noche nos sentamos a la fresca debajo de un pino. Nos comemos una tortilla y una ensalada de lechuga, viendo salir la lunita, y tan ricamente. Luego a casa, y al otro día al trabajo, y tan contentos. Serapio, con rabia. ¡Contentos! Paulino, contentos. Ande no hay hambre, no hay odio. Serapio, maldita sea, me da asco irte. Paulino, ¿a mí? ¿Por qué? Serapio. Porque tú y todos los que piensan como tú sois una recua de burros indecorosos que estáis retrasando el día de la redención obrera, el día glorioso en que se proclame que la propiedad es un robo y que todo tiene que ser para todos y que hay que repartirlo. Paulino. Pero es que por un por si acaso, si tú fues rico, Serapio, si yo fuera rico, me caso en la brisca, ¿sabes tú lo que haría si fuera rico? Paulino, ¿qué harías? Serapio, pues coger todo mi dinero, todo, y decir, ¿cuántos millones tengo? Treinta, cuarenta, pues me apartaba ocho pesetas diarias por plato y todo lo demás a repartirlo entre los pobres. ¿Que a ti te falta calzado? Pues unas botas. ¿Que a Sebastiana no tiene abrigo? Pues un mantón que allí no comen un diario para la compra, que allí hay un enfermo, medicinas, y no habría hambre ni frío, ni miseria, ni necesidad, ni nada. Yo lo daría todo, lo repartiría todo, y cuando ya viese que con lo mío se habían remediado todos los pobres. interrumpiéndose. Oye, ¿qué hace aquel? Paulino, es Nicanor, que no sé lo que busca en la bolsa de tu carro. Serapio, en voz alta, a Nicanor. Oye tú, ¿qué buscas ahí, Nicanor? —Nah, que por no interrumpirte, no te he pedido permiso, pero es que como no tengo tabaco y como tú tienes una cajetilla sin empezar, te iba a tomar un cigarro. Serapio, indignado. Pues tómaselo a tu respetable abuelo, si te es lo mismo. Vaya una frescura. Nicanor. Hombre, es que como no tengo tabaco. Serapio. Pues te fumas el dedo, suelta el cigarro. Nicanor. Pero señor, por un pitillo Serapio, ni por uno ni por medio. Lo mío es pa mí y el que quiera echar humo, que le prendan fuego. Nicanor. Amos. Pero estáis oyendo a este voceras. Serapio. Voceras y tú eres un gorrón indecente. Nicanor. Y tú un. La frase queda en el aire bastante molesta, por cierto, para la señora del interesado. Es como la espita que da paso a un chorro de insultos, blasfemias, golpes. Aquel trozo de acera durante unos minutos no tiene nada que envidiar a ningún frente de batalla. La toma de Lember fue una pequeña discusión comparada con el cipizape que arman aquellos energúmenos. Por fin, el buen gurriato, al que interrumpieron cuando estaba repartiendo sus cuarenta millones, recoge su pitillo, se limpia de sangre las narices, monta en su carro y se va blasfemando. Paulino, viéndole ir, sonríe irónicamente y hace este sencillo, este pequeño comentario: Si este pobre fuera rico, pobres, pobres, telón.